Nyob zoo nej cov mloog cov saib txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los qhia ib yam tshuaj zoo kho mob rau koj rau kuv rau nej rau peb sawv daws. Nej thiab peb sawv daws npaj siab los saib los kawm yam tshuaj ntawm no. Yam tshuaj ntawm no yog ib yam muaj txiaj ntsig, yog ib yam zoo kawg nkaus rau koj rau kuv rau nej rau peb na. Yam tshuaj zoo kho mob kuv qhia tuaj rau nej no, yog yam tshuaj los kho mob los kho los ntaus lub txoob zeb nyob rau ntawm koj ntawm kuv ntawm nej ntawm peb lub duav. Yam tshuaj no yog ib yam los ntaus tau lub txoob zeb nyob rau ntawm koj ntawm kuv ntawm peb lub duav tawm mus na. Nej sawv daws npaj siab saib thaum pib mus txog rau thaum tag, kuv yuav maj mam qhia zuj zus tuaj mus rau nej, nej thiaj li kawm tau yam tshuaj ntawm no. Nyob li ntawm nej tus mob, yog tias nej muaj mob, nej tus mob mob zoo li nej lub duav tuag ncuv, mob nej lub duav tuag ncuv, mob los tuaj lawm nej pw nej xav khoov xwb, los yog mob los tuaj lawm nej mus tsis tau kev nej xav zaum xav khoov xwb. Nws muaj txoob zeb nyob rau ntawm duav lawm na, nws muaj txoob zeb nyob rau ntawm koj ntawm kuv ntawm peb lub duav lawm. Peb thiaj li mob tau lub duav tuag ncuv, mob tau tsis zoo mloog tsis zoo nyob li na. Nej txhob txhawj, nws muaj ib yam tshuaj los kho tau. Yam tshuaj ntawd yog qhov no na, yog qhov no thiab qhov no na. Yog tias nej muaj tus mob zoo li ntawd lawm tiag no, nej sawv daws yuav tsum tau los muab hwj kua em luaib thiab hwj cawv ntawm no coj los sib tov haus na. Lub kua em luaib kua 150 ntawm no, nws puv puv, yog nej hliv cawv ntxiv ces nws yuav phwj. Ces nej yuav tsum tau muab haus ib qho mus kom nws txij nkaus zaj no na. Ces nej mam li muab qhov cawv no hliv los tov los tim rau kom nws puv ces nej muab co co, nej mam li haus. Yog tias nej muaj tus mob, mob duav tuag ncuv lawm no ces nej yuav tsum tau siv yam tshuaj no rau thiaj li zoo. Ces nej yuav tsum tau haus tas li na, haus tas li mus ces yeej kawg zoo xwb. Yog tus tsis hum tsis ntxim ces thiaj tsis zoo xwb na, yog tus hum tus ntxim ces yeej zoo na. Nyob li ntawm kuv tsaib no, kuv mob mob ces lawv qhia qhia rau poj niam, poj niam mus muab los, mus nqa los rau kuv haus ces yeej zoo lawm na. Yeej zoo lawm, kuv thiaj li piav thiaj li tham tuaj rau nej sawv daws kom nej sawv daws kawm kom nej sawv daws paub ntxiv mus na. Ntawm no ces yog hwj kua em luaib, kua 150, hwj no hwj cawv na. Nco ntsoov yuav tsum tau muab ob qho no coj los sib tov sib tim haus na. Yog tias nej muaj tus mob zoo li kuv hais lawm, tsaib no los txog rau xyoo no, kuv yeej muaj tus mob qub, ces kuv yeej haus cov tshuaj no kho xwb, qhov kuv ntaus tau lub pob zeb hauv kuv lub duav lub cev tawm los yog ob zaug lawm na. Ces kuv thiaj li xav tias kuv yuav muab qhia tuaj rau nej sawv daws kom nej sawv daws paub tus tshuaj no coj mus siv rau nej thiab no, rau nej mus siv rau nej lub cuab lub yig, siv rau nej lub neej tom ntej ntxiv mus, thiaj li tsis tau mus phais mus kho mob mus phais nram nroog na. Lub pob zeb kuv ntaus tau kuv mam li muab rau nej saib, tsis yog kuv dag ne, yeej yog kuv tiag tiag kuv thiaj li paub piav paub tham. Lub pob zeb, lub txeeb zeb nyob ntawm kuv lub duav lub cev lub no na. Tsaib no kuv kuj ntaus tau ib lub, xyoo no kuv kuj ntaus tau ib lub na. Yeej ntaus tau tiag tiag, tsis yog lam tau los hais na. Mob duav mob ib ce tuag ncuv, yeej tsis pom qab ua li cas rau lawm. Mus txog tus tus qhia ib qho, mus txog tus tus qhia ib qho, ces thiaj li qhia tau yam tshuaj kuv qhia rau nej ntawd, kuv thiaj li haus cov ntawd ces thiaj li poob lub pob zeb no los lawm na. Yeej poob los lawm tiag tiag na kwv tij kwv npawg cov muam cov phauj sawv daws. Lub no yog ib lub txeeb zeb los zoo li no xwb, thaum nyob rau hauv peb lub duav lub cev lawm nws mob tau sab tshaj plaws na, nws mob tau tsis zoo mloog li. Thaum mob tuaj lawm xav khoov xwb na, xav khoov, mus kev ces yeej mus tsis tau li lawm na. Ces kuv muab yam tshuaj kuv qhia rau nej ntawd coj los haus coj los siv ces thiaj li poob los lawm. Niaj hnub nim no kuv yeej nyob kuv lawm ne, tsis mob qhov twg. Yam ib ces yam no na. Yam ib ces yog yam no, yam ob mam qhia yam ob ntxiv na. Yam ob yog lub no na. Lub no nyob rau nej teb nej chaw nej zej nej zos nej muab hu li cas. Nyob li ntawm peb lub zos peb teb peb chaw peb muab hu ua zej no na. Lub zej ntawm no yog ib qho tshuaj zoo kawg nkaus thiab os. Lub zej ntawm no nej muab tso kua qaub na. Nej muab tso kua qaub, cov kua qaub mas yog kua mab naus los yog cov kua kab ntxwv no na. Cov kua kab ntxwv kua qaub ntawd yog cov ntev tsawv na, cov ntev tsawv ntawd na tsis yog cov pob taub os. Thaum nej muaj tus mob zoo li kuv hais ntawd lawm no ces nej yuav tsum tau muab cov kua qaub ntawd phais, muab lub qaub phais nyem tso rau ntawm ib lub coj los yog ib lub khob ib lub tais na. Ces nej muab lub zej no tsau ib hmos. Yog lub me ces yeej po kiag lawm na, lub me ces nej muab tib nyem no ces yeej tawg tag lawm, yeej po lawm. Yog lub loj ces nej yuav tsau ob zaug peb zaug mas nws mam li po mam li tawg. Ces yog tias nej muaj tus mob muaj pob zeb nyob rau hauv nej lub cev, nej mob duav tuag ncuv lawm no ces nej yuav tsum tau muab yam tshuaj no coj los rau thiab na. Yuav tsum tau siv yam tshuaj no rau ces yeej zoo thiab. Tus tsis ntxim ces thiaj li tsis zoo xwb na, tus ntxim tus haum ces yeej zoo. Nyob li thaum kuv mob ces lawv yeej qhia npaum ub npaum no rau kuv ne, ces kuv kuj muab coj los siv, ces kuj siv tau zoo na. Nyob rau tsaib no ces yog kuv muab lub no coj los kho ua ntej. Tsaib no kuv mob mob kuv muab lub no kho ua ntej ces thiaj li poob pob zeb ntawm kuv lub duav lub cev los lawm thiab. Los txog rau xyoo no ob hnub ntawm ib kiag xwb, ces kuv rov qab mob mob li qub, ces lawv thiaj li qhia yam muab cawv coj los tov kua em luaib kua 150, kuv thiaj li haus yam ntawd ntxiv thiab ces thiaj li poob lawm thiab. Ces hnub no kuv thiaj li muab qhia tuaj rau nej sawv daws kom nej sawv daws paub yam tshuaj no ntxiv mus es nej thiaj li tau yam tshuaj no coj los siv rau nej lub cuab lub yig tom ntej ntxiv mus na. Nej yuav tsum ua siab ntev saib, nej yuav tsum kawm kom tau mus, tsis yog kuv lam tau lam dag na, yeej muaj tiag tiag kuv thiaj li paub piav paub tham rau nej mloog rau nej saib. Tsis yog kuv hnov lawv tham rau tej kuv los tham na, yeej yog kuv mob kiag kuv yeej kho tau kuv thiaj li tham rau nej na. Tsaib no yog lub no kho na, xyoo no yog lub no, xyoo no yog lub no na. Nco ntsoov, nej yuav tsum tau, yog nej muaj tus mob zoo li kuv hais lawm, mob duav mob ib ce mob duav tuag ncuv, muaj txawj zeb nyob rau hauv lawm na, ces nej yuav tsum tau muab lub no coj los kho. Yuav tsum tau muab cov cawv no hliv xyaw cov kua em luaib kua 150 no coj los haus. Yog muaj me nyuam yaus, me nyuam yaus mob no ces nej yuav tsum tau muab me me xwb, txhob muab ntau na. Hliv me me qhov no rau qhov no haus xwb. Yog tias me nyuam yaus me me plaub tsib xyoos xwb los no ces nej yuav tsum tau muab qhov no, tau muab cov no coj los kho coj los rau. Cov no chaw kua qaub coj los haus coj los rau na. Yog me nyuam yaus me ces nej yuav tsum tau muab lub no xwb, yog tias cov laus li peb cov no ces nej mam li muab qhov no na, muab qhov no rau lawm yeej tau, muab qhov no lawm yeej tau yam nkaus. Tsis yog kuv lam tau lam dag nej na cov muam cov phauj cov kwv tij kwv npawg, yeej yog kuv mob lawm kuv thiaj li kho zoo kuv thiaj li qhia tuaj rau nej. Yuav kom zoo npaum ub npaum no ces kuv yeej lav tsis tau na, tiam sis yog tus ntxim tus hum ces yeej zoo na. Kuj tsis tau hais tias zoo 100 tsav yam, yog tus hum ces yeej zoo, tus ntxim ces yeej zoo na. Yog tus tsis ntxim ces tsis zoo na. Ces yam tshuaj kuv qhia rau nej ces los li no lawm xwb. Yog tias kuv qhia tau nej sawv daws ho tsis tshua nkag siab los no los nej sawv daws kuj comment sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia ntxiv thiab. Nws tseem tshuav ob peb yam thiab, yog leej twg xav paub no los kuv mam li qhia ntxiv na. Cov tshuaj kho lub duav ntaus txeeb zeb hauv lub duav tawm mus. Yam ob, ob yam kuv qhia ces los li no xwb, tseem tshuav ob peb yam ntxiv thiab, yog nej xav paub kuv mam li qhia tuaj rau nej, nej comment tuaj rau kuv, kuv paub kuv mam li qhia tuaj. Yam no kuv qhia li no xwb na. Hais txog kev nej haus hum no los kuv mam li qhia ntxiv thiab, haus hum lawm ho zoo li cas rau li cas kuv mam qhia ntxiv thiab. Yam no kuv qhia li no xwb na.